De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Dan aktyalite sportif lokal, nou vwar atletik. Pandan wikenn, sa federasyon ti organiz zot konpetisyon sanpyona nasyonal ouver ki ti konmans le 2 Zilyet e termin le 4. Okour dernyen zour sa konpetisyon Sanmdi, bann levennman lo track ti lakours 200 ek 800 met, ensi byen ki relay. Dan sanpyona nasyonal ouver, bann atlet sorti dan diferan klib ti'n desann pour vin bataye kont kanmarad. Dan lakours 200 met pour bann fiy, batay ti ant atlet Shooting Star Amelie Charles e atlet Fast Track Titans Laurie Athanase. Se Charles ki sorti pli for dan sa enn lakours, i fini premye avek en letan 26.52 segonn, li Laurie i fini dan dezyenm pozisyon avek en letan 26.83 segonn. Bon, mon dir lakours ti fasil pour mwan, akoz definitivman bezwen en warm-up ki vin avek, so mon vin en pti gin an retar, sa i lo mon par. Selman lakours ti ase oke, mon kapab dir. Pour mon premye pandan sa lannen, mon ale ase oke. Mon pa satisfe ditou akoz i mank atlet. Letan ou gete nou napa heats, nou bezwen al direk final, me dan final osi, lane pa plen. So mon war i mank en bon pe fiy, so mon ti ava voudre met bann fiy ki deor konmsi, si zot annan en talan, vini, nou ava fer lekip, vi ki zot dezir vini lannen prosenn, nou a kapab ganny lekip fiy. Lo kote bann garson, ti annan trwa final pour lakours 200 met, Leroy Henriette dan klib Shooting Star, enn bann non renonmen dan lakours sprint ki ranport sa lakours avek en letan 22.48 segonn. Gerald Alexis ki dan menm klib ek Henriette, i fini dan dezyenm pozisyon avek 22.62 segonn. Race ou kapab dir ti en pe fasil, but selman i pa parey mon ti anvi fer. Mon fek konmans train e mon ganny injury pandan lannen de time. La, since konpetisyon i tar osi lafen. La mon pe konmans mont lo pik ki sezon pe al fermen osi. Dezole pour sa. Dan dezyenm final 200 met, se Leandro Labiche, atlet ki'n fer pa mal fraka dan 46yenm sanpyona atletik enterskoler, ki ti fini venker sa lakours. Sa atlet, ki ti fini konman MVP dan sanpyona, i termin lakours avek letan 24.47 segonn. Pa mal, ti en pe dir. Mon war ki sa konpetisyon pe ed mon bouz en lot step dan mon lavi e pour amelyor mon taye, mon kapab dir. Mon bezwen kontinyen pour train akoz lekspektasyon pour lannen prosenn i vreman o pour mwan. E wi, mon fer byen ankor. Dezyenm pozisyon ti al pour lot atlet sorti dan klib Inner Island, Cristiano Moise, avek letan 25.18 segonn. Dan trwazyenm lakours, se atlet sorti dan klib Inner Island, Darren Jean, ki domin lakours avek en letan 24.56 segonn, e dezyenm pozisyon avek en letan 27.32 segonn, ti Rico Zat. Dan lakours 800 met pour bann fiy, lakours ti sere menm ant sa trwa atlet ki ti bezwen fer de letour lo track Stade Linite. Se Chrissy David ki ti pli for dan sa dernyen 60 met, i ranport lakours avek letan 3 minit 09.44 segonn e avek 3 minit 12.03 segonn, ti Ria Rosette dan dezyenm pozisyon e Elisha Mondelli i fini trwazyenm. Tou le trwa atlet i sorti Anse Royale Segonder. Dan 800 met pour bann garson, la ti pli enteresan e byen boner ou ti konnen ki batay ti pou ant le de frer Magnan, sa i Sean e Yannick. Apre premye letour, se Yannick ki pas premye avek bann lezot atlet ki pa ti tro lwen deryer. Lo finisyon lakours, se Sean ki pli vit lo sprint, i fini premye avek letan 2 minit 02.40 segonn, e dan dezyenm pozisyon Yannick ek letan 2 minit 03.03 segonn. Mon lakours ozordi ti en race tactical, kot nou tou nou vini, nou anvi ranport sa tit sanpyon nasyonal. E mon race in konmans en pe dousman sa premye lap, me apre dan dezyenm lap nou pe esey pick up pour fer monte. Nou'n reisi, mon ale oke lakours. Mon pa'n execute mon race parey mon anvi fer. Akoz ler ou get ler race in konmanse, parfwa tou dimoun pa anvi taye. Mwan osi mon ti pe esey en pe rely, mon kapab dir ou, akoz yer mon'n tay 1500 met. E ozordi mon dir a, mon rely en pe lo, me malerezman race in dousman. So, mon ti konnen parey lo sprint, ou konnen li pli zenn, li pli vit lo finisyon. Mon pa'n kapab tay mon race. Mon zis plito sivre pack. Dernyen levennman lo track sa zour ti lakours 4 par 100 met mixed relay, vedir de fiy, de garson. Ti annan zis de lekip dan sa lakours, sa ti Shooting Star e Fast Track Titans. Alafen, se klib Shooting Star ki fini premye avek letan 46.29 segonn. Lo kote bann field events, dan shot put pour bann garson, se Stan Radegonde dan klib Inner Island ki fini premye, i anvoy 11 met 01. Non, mon ti ekspekte en pti gin pli lwen ozordi, selman akoz dernyen la pa pe train tro bokou, ti anvi focus en pe plis lo sitiasyon. Selman mon pa fyer, selman mon konnen mon ti kapab anvoy pli lwen ozordi. Shot put pour bann fiy, ti annan zis en partisipan, sa se Eloise Morin, i anvoy 8 met 54. Sot an oter pour bann garson, ti annan de atlet ki ti pe bataye, Joachim Nouris ki ti met en nouvo rikord dan 100 met dan sanpyonna atletik, ti fer fas kont Khalil Payet. Se Payet sorti dan klib Inner Island ki fini premye, i sot 1 met 95. Sot an longer pour bann garson, se Nouris ki fer sir sa fwa si dan sa enn evennman, i fini premye, i sot 6 met 59. E touzour konsernan atletik, Beryl Larame ki ansarz bann zofisye kot Federasyon Atletik, in dir ki pandan sa 3 zour konpetisyon ki'n deroule, konpetisyon in pas byen e ki bann rezilta i alaoter, me bann atlet ti kapab fer pli byen ki sa. Konpetisyon pour sa 3 zour ki nou'n fer, nou'n konmans depi Zedi, nou termin ozordi, i pa'n mal pour nou meyer konpetisyon pour sa lannen, National Championship ki federasyon i organize. Kanmenm sa i pli gro konpetisyon lo kalandriye federasyon, me selman turnout marmay, mon'n byen satisfe e mon'n byen satisfe konpetisyon. Lo kote performans, vi ki yer ti annan 100 met ki nou ti war nou bann meyer atlet ki ti pe perform, be malerezman zot rezilta i alaoter, me selman i demann ankor en pe push pour zot fer plis ki sa. E en pti pe lo lakantite atlet, nou war i annan bann lakours ki pa ranpli, ou pou dir kekfwa i annan en pe mankman la lo atlet? Well, lo kote bann atlet ki ou war ki annan lakours ki pa'n ranpli, me i tou depan lo zot klib, ki zot ki met bann atlet lo la, kekfwa zot konnen akoz zot bann atlet pa'n vini, me selman pour lannen prosenn pou fer sir ki tou lane i plen avek marmay. Dan kitesurfing, i annan en group kat kitesurfers ki depi le 1er sa mwan ti pe partisip dan Rodrigues Kitesurfing Festival ki'n retourn dan pei yer swar. Sa kat atlet i Sitraka Ramansoa, Bertrand Dechamoy Lablache, Neddy Radegonde ek Mervyn Constance. La in annan bon rezilta avek Bertrand ki'n fini dezyenm e Neddy trwazyenm, tandis ki Sitraka li in termin sizyenm e Mervyn Constance nevyenm parmi 14 konpetiter. Dan beach soccer, se demen ki nou pou konn bann finalis tournwa pour Lakoup Federasyon, letan le de match semifinal i zwe. Dabor dan premye match ki pou konmans apartir 6 er diswar, Club Storm Ithaca pou rankontre Beach Boys. I pou swiv 7 er en kar avek lot match semifinal, sa enn pou ant Real Maldives ek Sorry. Sa de match pou zwe kot Beach Soccer Arena. E final in progranmen pour sa Sanmdi apartir 5 er apremidi. E lo kote basketball, bann aksyon i repran demen avek en match zonm dezyenm divizyon, match ki'n progranmen pour ant PTL Thunder ek AB Boys e kick-off i apartir 5 er edmi apremidi kot Victoria Gym. E avek sa tournwa ki pe al antre dan staz kar final byento, bokou bann favori in ganny eliminen, tel ki Olann, Lalmanny, Brezil e la prezan Portigal. Yer swar, enn nou lekip ti pas en pti pe partou pour get en pe lanbyans e regard en pe prediksyon sa match Lespanny kont Portigal. 5 minit avan 11 er diswar pour match uityenm final ant Lespanny e lekip Portigal, en gran nonm dimoun ti'n fini desann avek zot sez e pran zot plas pour regard sa match. En match ki ti pou deside lekel ant le de lekip ki ti pou bouz dan staz kar final. Nou zwenn avek Msye Vivian Payet ki responsab pour organiz sa lokasyon pour bann dimoun kapab vin get bann match World Cup 2026. I depan letan, ben, lasemenn bann siporter pa tro vini, me still ou ganny en pe lota. Me pandan wikenn, sirtou ler Brezil ek Lafrans i zwe, landrwa i plen. I vreman gou avek lanbyans ki annan. Pour le moman, tou keksoz anba kontrol, i pe mars byen, nou pa ganny okenn problenm, okenn dimoun pe bwar an ekse, whatever, be tou keksoz pe mars byen pour le moman. Apard Msye Payet, nou ti reisi ganny reaksyon en lot siporter Portigal. Well, letan nou pe gete, toulede tim pa'n tro tro favori pour sa enn World Cup, me selman i reste pour vwar. Anyway, mon pe vin siport mon lekip, mon pe priye ki Portigal i kapab fer lesansyel. Me toudmenm, si nou pa kapab fer li, konnen mon touzour reste fidel avek Portigal. Well, mon pa pou dezapwente, akoz nou tou nou konnen pour dir Ronaldo pa lo form, me selman, parey ou'n dir, Lespanny an se moman i pli favori. Me pa krwar nou kapab sok zot, si Ronaldo i lo ban, nou kapab fer lesansyel. Nou sorti kot Rose Belle, nou bouz kot Sainte Anne Jetty. La, latmosfer ti enn en pe pli kalm, en pe pli trankil. Bann dimoun ti plizoumwen dan zot transpor pe regard sa match lo lekran. Bann dimoun laba ti en pe pli timid pour donn nou en reaksyon. Nou kit Sainte Anne Jetty e nou bouz lo Stad Popiler. La ti annan en pli gran nonm dimoun ki ti'n desann pour vin regard sa match. E nou ti reisi apros enn de sa bann dimoun pour donn nou zot reaksyon lo sa tournwa World Cup. So far, i al ase normal. Mwan, mon siport Brezil, mon tim in ganny bate yer. Selman ozordi mon'n desann pour siport Spain. E ant Spain ek Portigal, lekel ou krwar pou gannyen? Mon krwar Spain, selman mon pe get foutbol en pti pe tight. Zot pe mank bokou gol, selman mon krwar Spain. Well, mwan osi mon siporter Brezil, mon tim in al dormi. So mon'n desann mwan osi pour siport Spain, akoz mon anvi Portigal al dodo. Well, mwan mon pa war li tro mal, but mon pa krwar bann siporter Argentine, parey bann siporter Brezil, ti pe ekspekte zot pou al pli lwen, pa pou arive pli lwen. Ni siporter Lafrans, mon pa war li. Depi ler mon war World Cup in konmanse, mon war konmsi bokou bann tim ki pe zwe, kanmenm bann underdogs, parey nou konnen. Tim zot for konmsi. I en pti pe enkrwayab, zot pe zwe. E la parey mon pe gete, mon pe get Portugal osi. Mwan, zot in konmans sa premye half en pti pe weak, me selman hopefully la zot ava pick up avek Spain, akoz mwan osi mon ti a voudre mon tim i move forward dan kalifikasyon. So yeah, mwan, i ase normal. Portugal, mon siport Portugal. E match ant Portugal ozordi, ki mannyer ou war pe perform? Sa perform, i pa mal. Sa, toulede lekip i balans, sirtou. Portugal pou gannyen la ou Lespanny? Mon krwar Portugal gannyen, akoz mon siport Portugal. E lalis bann kar finalis pou konplete tanto, letan le de dernyen match uityenm final i zwe. Anfet, an se moman, i annan sanpyon Larzantin ki pe zwe kont Lezip, e la, Larzantin i deryer, skor i 1-0 an faver bann Ezipsyen, match ki pe pas an direk lo SBC 3 ek SBC Plus. E minwi demen granmaten, Laswis pou rankontre Kolonbi. Zedi pou napa okenn match, bann aksyon pou repran Vandredi, kot la sa tournwa pou bouz dan staz kar final. Bien vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.